Ja Konstanty, syn Konstantego, zwany w Hiszpanii mistrzem ildefonsem, będąc niespełna rozumu, piszę testament przy świecach. Ćmy się zaznaczam kręcą przy lichtarzach i drżą, i ręka mi drży. A więc majstrowi, co lichtarze stwarzał, zapisuje czerwcowe ćmy. Jeśli kiedy go rozwlecze Handra, w wieczór będzie wśród tych ulic stąpał, ćmy się zaczną kręcić na werandach, Gasnąć kule niebieskie na klombach, ćmy zobaczy twarze w złotym dymie i przystanie i wspomnimy imię. A poetom żyjącym i przyszłym zapisuje mój kaflowy piec. W nim spalone myśli i pomysły, czyli różne gry, niewarte świec. Nadto księżyc, pełny mój kałamasz, co mi go sprzedał wędrowny kramarz. Jeśli tedy kiedyś w latach innych, jak ja dzisiaj nocą, wzniosę głos i rozłożę swoje pergaminy, wzdychać zaczną jak uwiecznić noc, to ja będę w kuszeniach chmur pergaminach i skrzypieniach piór, bo mnie nocą zaszumiał i odszumiał i do dna jej partytury zrozumiał. Córce mojej kirze tancerce zapisuję niebiosa siódme Cherubinów modlących się stercyn, Szum wysoki i światła ułudne i przyrodę, jak skrzynie sekretów. Niechaj z niej się uczy swoich baletów. Teofilowi, gdy się w mieście zmierzchnie, daje całą uliczkę do szeptów. Oraz pewną bramę naleśnie, gdzie był kuty w żelazie Neptun, ale uciekł, bo miał wstręt do miasta. Teraz w niebie jest spokojna gwiazda. Wszystkim dobrym cały czar, co wezbrał na tej ziemi, daje, jak alfabet, pory roku ze złota i srebra i dzięcioły i te muszki nawet wieczorami wielkim rojem przy akacjach, w głębi zorza, z której się nie wraca. Wierszą moim fosforyczne furie blaskiem w wertep ciemny i zły, a mojej smagłej, mojej smukłej, mojej pochmurnej